بسم الله نبدأ سعادة جديدة. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم وبحمدك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله. أرسله الله تعالى إلى العالم كله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى صحابة سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وأوصيكم أيها المؤمنون ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته واتباع أمره. أما بعد، فيا أيها المؤمنون ويا أيها الموحدون، хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц абун хадуса, аварагасда салават битӀун хадуса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гьарула жив гурхӀулев Аллагьасда, Аллагь гурхӀаги абун, нилъер киналниги гӀуламаазда, машаихзабазда, имамзабазда. Гьединго нилъеца гӀазза ва жалла Аллагьасда гьарула Аллагь гурхӀаги абун, нилъер киналниги тавхӀидалда хваралщинал умумузда. Диналъул вацал, гьав инсан вуго, гӀажаибав чи вуго гьав инсан. Гьав инсан вуго, жив тамахлъараб мехалъ, сундасаги тамахавги вукӀолев, сундасаги ракӀ тӀеренавги вукӀолев. Гьав инсан вуго, жив кутакалда виццалъараб мехалъ, ракӀги биццалъараб мехалъ, сундасанги хъачӀав жив вукӀолев, хъачӀав живги лъугьолев. Нилъеда лъала, диналъул вацал, киналниги нилъ цо дагьабгӀанги нилъер рекӀелъе унти буго абун щаклъи ккараб мехалъ, нилъеца хехлъи гьабула, хӀаракат бахъула. Нилъее вищун лъикӀав ракӀалъул врач цӀехезе, кардиолог цӀехезе. Нилъеца гьаниса гӀебедур ругел врачазалъун гӀейги гьабуларо, нилъеца цӀехола гьелъие вищун лъикӀав врач. Нилъ балагьуларо, нилъер кинабгӀанги гьелда хадуб унеб магӀишаталдаги, гьеб къачӀалаго, гьеб сахабалаго унеб заманалдаги, гьелдаги нилъ балагьуларо. Щай? Щайгурелъул нилъеда лъала, доб ракӀ сахаб гьечӀонани кинабниги черхги чиясул унтараб букӀолеблъи. Инсанасул кутакалда къуватал чорхолъ мускулал рукӀананиги щиб, гьесул чорхолъе бугеб, бищунго кӀвар бугеб орган унтараб бугеб мехалъ. Диналъул вацал, жакъа нилъер ракӀазда бачӀун буго кутакалда кӀудияб унти. Лечить гьабизеги жибги захӀматаб, лечить гьабичӀого, сах гьабичӀого нилъее ресги гьечӀеб. Гьеб сах гьабичӀонани, нилъер чорхолъ бугеб гьеб лага сах гьабичӀонани, нилъее я дуниялалъул талихӀги гьечӀеб, я ахираталъулги талихӀги гьечӀеб. Я дуниялалда рукӀунги тӀагӀам гьечӀеб, я ахираталда анани гьедина гьеб ракӀги босун, гьенибги нилъеда балагьун чӀун букӀизе гьечӀеб талихӀ. НугӀман ибну Баширица абула буго, радияллагьу гӀангьу, аварагасул асхӀабас: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». ХӀакълъунго хӀарамаб жо бугила баянаб, хӀарамабги бугила баянаб. وبينهما مشتبهات, гьеб кӀиялдаго гьоркьоги ругила шубгьаял жал. لا يعلمهن كثير من الناس, гьелги лъаларел гӀемерисел гӀадамазе. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. Щив чи вугониги, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жинца жив цӀунарав шубгьаял жал гьариялдасан, гьев чи кколила жинца жиндирго диналъеги, жиндирго къаркъалалъеги, жиндирго честалъеги рацӀцӀалъи гьабурав чи. ومن وقع في الشبهات, щив вугонаниги жив шубгьаялда жанив ккарав чи, وقع في الحرام. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссаламас, гьав чи ккелила хӀарамаб жоялда жаниве. Гьесул мисал буго, аварагас бицухъе, гӀалайгьиссаламас, كالراعي يرعى حول الحمى. Вехьасул мисал буго жинца жиндир боцӀиги гӀиги хьихьолев чидар гӀорхъода сверухъ. يوشك أن يرتع فيه, живги гӀагарлъулев, гьеб гӀорхъиги бахун, чидар бакӀалда жаниса боцӀи кваназе гьабизе. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго хадуго: ألا وإن لكل ملك حمى, нуж кантӀедила, щивав ханасе, щивав бетӀерасе бугила жиндир сверун къараб гӀорхъи лъураб бакӀ. ألا وإن حمى الله محارمه, кантӀедилан буго гӀалайгьиссалам аварагас, хӀакълъунго Аллагьу гӀазза ва жаллас гӀорхъи лъураб, сверун къараб бакӀ бугила Аллагьас хӀарам гьабурабщинаб жо. ألا وإن في الجسد مضغة, хадуго абулеб буго гӀалайгьиссалату вассалам аварагас, кантӀедила нуж, къаркъалалда жаниб бугила гьанал кесек. إذا صلحت صلح الجسد كله, гьеб гьанал кесек лъикӀлъанани, гьеб сах бугонани, кинабниги къаркъалаги сах букӀолила. وإذا فسدت فسد الجسد كله, гьеб чорхолъ бугеб гьеб гьанал кесек унтанани, гьеб чӀунтанани, кинабниги къаркъалаги чӀунтилила абулеб буго гӀалайгьиссалату вассалам аварагас. Аварагас абулеб буго хадуго баянлъиги кьун: ألا وهي القلب, кантӀедила, гьеб бугила ракӀ. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас нилъее мисалал рачанаха, щиб жо бугеб шубгьаяб жо, щиб жо бугеб хӀарамаб жо, щиб жо бугеб хӀалалаб жо нилъее баянлъи кьуна гӀалайгьиссалату вассалам аварагас. Жакъа нилъер халалда нилъедаги балагьараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас кьураб баянлъиялдаги балагьараб мехалъ, нилъ кинаб хӀалалда ругелъаранги балагьараб мехалъ, жакъа нилъ ккола руго гӀорхъода сверухъ гуроха, хӀарамаб бакӀалда жанидун, гьеб хӀарамаб жоялъун централда ккола руго жакъа нилъ. Жакъа нилъ дуниялда тӀад ругонани, нилъеца боцӀи кваназе гьабулеб, масала, цо залимав ханасул бакӀалда сверухъ, нилъ гӀагарда нилъеца бицила гьеб ханасул сверун къараб бакӀ бугеб территориялда цин гӀагарда къаларо нилъ. Нилъеца нилъеего цӀодорлъи гьабула. Щай, нилъеда лъала буго дов ханас нилъ кутакалда гӀакъубаялда ккезе гьаризе рукӀи. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьу гӀазза ва жаллас лъурал гӀурхъабазда гӀагарда къазе бегьиларо нилъ. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьас гӀакъуба гьабураб мехалъ, Аллагьасул гӀакъуба букӀула кинавгӀанги ханасдасаги къуватаб. Аллагьасул гӀакъуба букӀула, сунданиги бащагъулареб гӀакъуба букӀула Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаясул. Аварагас баянлъи кьола буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги жо бараб бугила инсанасул ракӀалда. Гьав инсанасул ракӀ бугонани сахаб, жиндие асарги кколеб, жив Аллагьасдасаги хӀинкъулеб, жиндие бицараб жоги рагӀулеб, бицараб жоги рекӀелъе бортулехъе бугонани гьеб ракӀ, гьеб ракӀ бугила абула буго, гӀалайгьиссалам аварагас, сахаб ракӀ. Амма жиндие асарги кьолареб, жибги жанисаги чӀунтараб, жибги жахӀдахъублъиялъги цӀураб, гьеб ракӀ бугила дила абула буго хвараб ракӀ. Гьеб хвараб ракӀал руго жакъа нилъер гӀемерисезул. Гьел хварал ракӀал рукӀиялъе гӀемерал хӀужаби руго, диналъул вацал, нилъеда жаниб. Нилъеда бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, имам Муслимица бицараб хӀадис, ХӀузайфатасдехун, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعرض الفتن على القلوب», ракӀазда рачӀолила батӀи-батӀиял фитнаби, батӀи-батӀиял балагьал, батӀи-батӀиял къварилъаби рачӀолила ракӀазда, «كعرض الحصير عودا عودا», туруталда тӀаде бачӀолеб гӀадин, цоялда бахараб мехалъ доб туруталъул щибаб гӀучӀада бахулеб. Гьединго ракӀги абула буго, гӀалайгьиссалам, аварагас, кинабгӀанги ракӀ бугониги жинца мунагьги гьабун, гьеб чӀегӀерлъи жинда ккараб, гьагъаб туруталъ къабул гьабулеб гӀадин, цебеса-цебе чӀегӀерлъиги ун, гьеб ракӀ кинабниги чӀегӀерлъолила. Гьеб ракӀ лъугьолила абула буго цинги, гӀалайгьиссалам, аварагас, кинабгӀанги бицараб жоялъ жиндие асарги лъугьолареб, кинабгӀанги жоялда жибги хӀелолареб лъугьолила гьеб ракӀ. Гьеб ракӀ лъугьолила цинги жиндие лъикӀаб жо кошаблъун бихьулеб, кошаб жо лъикӀаблъун бихьулеб. Жакъа нилъее хӀисаб гьабе, кигӀанаб буго нилъее бицулаги, кигӀанаб лъала буго нилъее Аллагьасул шаригӀатги, цинги аварагасул хӀадисалги, цогӀанги нухалъ нилъ ургъолищ, щайдай гьечӀо нилъее гьаблъул кинабгӀанги асар лъугьула. Гьаб асаралъул сабаб щиб абун? Диналъул вацал, дол цересел салафу-салихӀал цо дагьалагӀанги гъапуллъи кканани Аллагьасдасан, дозда кутакалда къварилъи бачӀолеб букӀана. Дол цӀехолеб букӀана жодол ракӀал чӀунтиялъул сабабал, жодол ракӀал хвеялъул сабабалги цӀехон, гьез рекерахъдолел рукӀана жодоца гьел ракӀал къачӀазе. Гьеб ракӀал къачӀачӀого, нилъер жакъа дуниялалда рукӀиялъул кинабгӀанги пайда гьечӀо, диналъул вацал. Бицулебщинаб вагӀзаги, цӀалулебщинаб Къуръанги, гьабулебщинаб каламги, бицулебщинаб хабарги хӀакъикъаталда нилъеда данде букӀула гьеб къиямасеб къо щвараб мехалъ. Жакъа хӀисаб гьабе, нилъее лъарабщинаб лъикӀаб жоялда гӀамалги гьабичӀеб мехалъ. Нилъеда рагӀарабщинаб квешаб жоялъул квешлъиялдасаги рикӀкӀалъула гьечӀеб мехалъ. Жакъа гӀадин, нилъ Аллагьу гӀазза ва жаллас данде гьаризеги руго къиямасеб къо щвараб мехалъ, нилъее кигӀанаб хӀинкъи букӀине буго Аллагьасда цере щвараб мехалъ. Нилъее кинабгӀанги асарги кьола гьечӀо, нилъее кинабгӀанги ургъелги ккола гьечӀо нилъеда, нилъеца гьабураб жоялъул. Дол цересел салафу-салихӀазул кин букӀунеб букӀана, диналъул вацал? Фудайл ибн ГӀияд, жинда Аллагь гурхӀаяв, гьав вукӀун вуго цо къоялъ Къуръан цӀалула. Къуръан цӀалараб мехалъ гьас цӀалула букӀун буго: «إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Гьав щвараб мехалъ гьаб аяталда: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره», щив чи вугониги жинца мискъалу заррагӀанасеб лъикӀлъи жинца гьабурав, мискъал буго, нилъеда гордохъа жаниб бихьулеб хӀур буго зарра, яги бищун гӀисинаб цӀунцӀра. Гьелъул ункъил бутӀа буго цинги гьеб мискъал. ГьедигӀанасеб лъикӀлъи жинца гьабурав чиясе гьелъул жаза бихьейилла жинда абулеб буго Аллагьас. ГьедигӀанасеб квешлъиги гьабунани, гьелъулги жаза бихьейилла жинда абулеб буго Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс. Гьеб аят цӀалараб мехалъ, гьасда аскӀов вукӀун вуго гьасул гьитӀинав гӀолохъанчи вас. Гьав балагьараб мехалъ ГӀалидила жинда цӀар бугев. Гьасул вас лъавудаса ун рехун вуго гьагъалдасан хӀинкъиялъ. Гьав рекӀелда лъавуда вачӀун гьечӀо, сордо бащагун хадуса заман араб мехалъ гуронани. Диналъул вацал, гьагъадинаб рукӀана Аллагьасдаса хӀинкъулел чагӀазул лъималги, гьагъадинаб букӀана асар кколебги. Жакъа нилъее аят цӀалараб мехалъ, нилъее хӀадис бицараб мехалъ, нилъ Лъугьула нилъедасан лъикӀав чи гьечӀеб мисалалда кӀалъазе. Нилъ лъугьула нилъедасан гӀемер жо лъалев чи гьечӀо абун кӀалъазе. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, кинабгӀанги асар бугищ нилъее ккола, кинабгӀанги цебетӀей ккола бугищ жакъа нилъее? Гьаб бицатаб ракӀалъе хӀинкъи гурищ бугеб Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаясул рахъалдасан? Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс нилъеда абулеб буго: «Фавайлул лил къасияти къулубугьум мин зикриллагь». ЖужахӀалъул кӀкӀал букӀизе бугила жиб бицатаб ракӀалъе Аллагь рехсеялдасан. Ай Аллагь ракӀалда щвезе гьавураб мехалъги, жиб тамахлъулареб, жиб хӀелолареб ракӀалъе кутакалда кӀудияб жужахӀалъул кӀкӀал бугила абун буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Диналъул вацал, инсанасул ракӀ хун букӀиялъул гӀаламатал щи руго, гьелъул хӀужжат щиб буго? Щивав чи жиндаго балагье. Щивав инсан жиндаго балагье, бицараб жоялъул асар кьола бугищ, рагӀараб жоялъул жинца хабар къабул гьабула бугищ, жиндие ургъел ккола бугищ бицараб жоялъул? Жив как базе вахъараб мехалъ, жив хӀелула вугищ гьеб как базе? Жив кӀвахӀалъулевищ вуго как базе, кӀвахӀалъулайищ гьечӀо как базе? Гьединащинал гӀаламатал жиндир чорхолъ вугев чиясул, гьев чи вуго, диналъул вацал, ракӀ хварав чи. Гьев чи вуго жинца хехаб къагӀидаялъ щибги рехун тун, жив жиндир ракӀалдаги хадуги лъугьун, жинца гьеб ракӀ сахабизе кколев чи вуго гьев чи. Гуронани, гьев чиясда балагьун чӀараб жо, диналъул вацал, ахираталда лъикӀаб гьечӀо. Къаркъала буго, къаркъала букӀиялъе гӀоло щиб, жанибе ракӀ гьечӀеб мехалъ. Диналъул вацал, къаркъала бугонагӀан, гьев инсанасул, жиндир ракӀ чӀунтарав инсанасул Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс гьесие кутакаб гӀакъуба гьабула. Гьеб ракӀал нилъеца хӀадуризе ккола. Гьеб ракӀал хӀадуризе ккола тӀаде рачӀаращинал къварилъабазе. Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Гьединал гьел кӀвахӀалал чагӀазул хӀакъалъулъ, гьел хӀатта нифакъалдацин хӀинкъи букӀула, гьеб ракӀ хварал чагӀазул нифакъ рекӀелъ ккеялдацин. Аллагьас абулеб буго мунафикъзабазул хӀакъалъулъ: «Ва ла яътуна ссалата илла ва гьум кусала». Гьел как базе рачӀуларила жал кӀвахӀаллъун гуронани, кӀвахӀалал рукӀулила гьел какал разеги. «Ва ла юнфикъуна илла ва гьум каригьун». Гьез садакъаги гьабуларила, жодое рихула букӀанани гурого, гьеб къагӀидаялъ гуронани букӀуларила гьезул гьабулебщинаб жо. Диналъул вацал, щивав чиясе жиндиего хал гьабизе чамги, жив кантӀизе чамги батӀи-батӀиял къварилъаби риччола Аллагьас, гьав инсан кантӀилародо абун. Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс чамги къварилъаби риччана инсанасда гьаб дуниялда тӀад, гьев инсан кантӀилародо абун. Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Авала яравна аннагьум юфтануна фи кулли гӀамин марратан ав марратайн, сумма ла ятубун ва ла гьум яззаккарун». Гьезда бихьуларебищ, абулеб буго Аллагьас, хӀакълъунго гьел питнаялда ккезе гьарулеблъи, щибаб соналъ жаниб цо нухалъ яги кӀиго соналъ къварилъиялда жал кколеблъи, хӀалбихьиялда гъоркь жал кколеблъи, сумма ла ятубун, гьеб гьедин букӀаниги жодоца тавбуги гьабулареб. Ва ла гьум яззаккарун, гьеб гьедин букӀананиги жодода бицараб жоялъул жодоца вагӀза къабул гьабулареблъи бихьуларищдила гьез. Диналъул вацал, дагьаб къварилъищ бачӀана нилъеда? Дов цо захӀматал унтаби ругеб соналъ, дов унтарав чи, жив унтарав чи, киданиги жив Аллагьасе гӀасилъиларо абун сахлъанани вукӀараб заман. Дов къварилъиялда жиндир гӀагарав чи, хварав чи, гьалдаса хадуни жинца тавба гьабичӀого телароан вукӀарав чи, кире ана жакъа дол гӀолохъаби? Кибе ана дов жинда къварилъи ккарав чи? Киве ана дов, доб къоялъ жив якъинго жинца иман лъун вукӀарав чи? Киве ана дов жив хвалда гӀагарлъун вукӀарав чи? Жив сахлъанани, жив Аллагьасда вуссичӀого вукӀиларо абурав чи? Диналъул вацал, нилъеца гӀемераб жоги бицула, кӀалцӀезабун хабарги бицула, жиндир дуниялияб магӀишаталда сверухъ ккараб мехалъ, жив гьесие кинабгӀанги ахираталъулги, кинабгӀанги жоялъул ургъелги кколаро. Я жинца кваналеб бесдалав чиясул боцӀул ургъел кколаро, я жинца ккураб хӀарамабщинаб жоялъул ургъел кколаро, я жинца хӀалтӀизабулеб рибаялъул ургъел кколаро, я жинца гьабулеб зинаялъул ургъел кколаро гьесие, я жинца бикъулеб боцӀул ургъел кколаро, я жинца гӀадамасе гьабулеб хӀалихьалъиялъул ургъел кколаро, я жинца гьабулеб цогидабщинаб рикӀкӀун лъугьалареб хъубабщинаб жоялъул ургъел кколаро гьесие. Амма цо жинда цо гьитӀинаб къварилъи тӀаде бачӀанани, цинги вукӀула гьев вайилар ваятӀа. Киве ана дов ФиргӀавн, жинда дуниялалъул кинабниги жинда бугебщинаб нигӀмат Аллагьас бихьизе гьабурав? Диналъул вацал, хвалда гӀагарда вакӀарараб мехалъ, дов Аллагь вукӀин абун признать гьабураб мехалъ, цохӀо Аллагьасда гурони жив божиларо абун дос къасд гьабураб мехалъ, Аллагьас досул доб къабул гьабичӀо. Аллагьас досие жаваб кьуна: «آلآن وقد عصيت من قبل». Гьанжейищха дила дуе лъалеб Аллагь цо вукӀи, гьалдаса цевехун мун гӀасилъизеги гӀасилъун Аллагьасда. Диналъул вацал, нилъ хвалда ракӀарараб заманаялъ нилъ кантӀиялъул пайда щиб букӀила, бищун гӀолохъанаб мехалъ, бищун гӀолохъанлъи берцинаб заманаялъ нилъ гьекъезеги гьекъараб мехалъ, мехтезеги мехтараб мехалъ, тӀад бугеб фаризаяб берцинго какги бачӀеб мехалъ, диналъул вацал, жакъаги нилъее кватӀун гьечӀо нилъ Аллагьасда руссизе, жакъаги нилъее кватӀун гьечӀо нилъеца ракӀ къачӀазе, нилъер ракӀ хӀунчарабго, нилъеца тревога кьола нилъеего. Нилъеца вахъизавула лъалевщинав чи сверухъ, нилъер ракӀ сах гьабизе. Нилъеца хӀалтӀизабула гьениб киналниги нухалги, я операция гьабизе рортула, бажарарав чияс ракӀцин хисула. Диналъул вацал, доб инсанасул чорхолъ бугеб бецлъараб ракӀ опасный буго, гьадинаги гьабун, тӀаде тӀабигӀияб къварилъиги бачӀун унтараб ракӀалдаса. ТӀаде тӀабигӀияб иманалъул цӀураб ракӀ. Иманалъул цӀураб ракӀ унтананиги щиб, иманалъулги цӀун инзечӀищ Аллагьасда аскӀо гӀазза ва жалласда. Гьаниб жанибе мунагьазулги цӀун, жахӀда-хъублъиялъулги цӀун, цинги щибги лъалараб жоялъулги цӀун, нифакъалъулги цӀун, дуниялалда тӀад ракӀго, гьединаб ракӀго цадахъ вукӀиялъул пайда щиб буго? Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалас ахӀулел гьечӀищ нилъ гьоркьоса къотӀичӀого, «أفلا يتوبون إلى الله», абун. Гьабиларищ дила гьез тавба Аллагьасде? Руссиларищ дила гьел Аллагьасде? Диналъул вацал, дол салафу-салихӀал, дол рукӀана кутакалда Аллагьасдаса хӀинкъулел. Доз щиб гьабула бугебги лъачӀого, дол щай додигӀан цере тӀарал? Дуниялалъул магӀишат букӀунищ дол цере тӀана, диналъул вацал? Дуниялалъул ургъел гьабунищ дол цере тӀана? Гуро, диналъул вацал, дозие ургъел ккана жодор ракӀ чӀунтиялъул. Дозие ургъел ккана жодое ракӀ бицалъизеги бицалъун, гьелъул къварилъи гури жодода бачӀила абун. Гьелъ доз тӀадчӀей гьабуна гьеб ракӀ тамах гьабулебщинаб сабабазда. Бищун ракӀ тамах гьабулел сабабал руго Къуръаналда тӀадчӀей гьаби, Аллагь рехсеялда тӀадчӀей гьаби, тавба гьабиялда тӀадчӀей гьаби, цинги лъикӀал чагӀазда цадахъ чӀей. Гьеб буго бищун ракӀ тамах гьабулеб жо. Жакъа нилъ къадаращинал, мунагь гьабулещинал чагӀазда цадахъ рукӀун, доз бицаращинаб къадаращинаб жоялдаги гӀенеккун, доз гьабуращинаб мунагьалда тӀадги рекъон, доз гьабуращинаб мунагь гьабизе къасдги гьабун, нилъее кинаб къагӀида къваригӀун буго цинги букӀизе, диналъул вацал. Нилъее цинги ахираталда нилъ малаикзабаца тӀугьдулги росун, нилъее данделъи гьабизе бокьунищ буго? ХӀурулгӀинзаби нилъеда урхъун рукӀизе бокьунищ буго цинги нилъее, диналъул вацал? КигӀан дагьал ругонаниги, дол асхӀабзабазе Аллагьас квербакъана тушманаса данде. Диналъул вацал, гьитӀинаб мухалафа, гьитӀинаб аварагас малъараб жо гьабичӀеб мехалъ, ккараб мехалъ, дол асхӀабзаби рукӀананиги, дозиецин хӀалбихьана къеялдалъун УхӀудалда. Жакъа цохӀо къоялъ хал гьабичӀого, нилъеца гьабулебщинаб мунагь нилъеца рикӀкӀанани, рикӀкӀун лъугьиларо жакъа нилъ. Щивав чи гьадинал мунагьалги рикӀкӀун, гьелъул отчетги гьабун, тавба гьабизе ккола, диналъул вацал. Гуронани, гьадинал ракӀалги рукӀун, я дуниялалда гьечӀо нилъее талихӀ, я ахираталда гьечӀо нилъее талихӀ. КӀвахӀаллъизе бегьуларо, диналъул вацал, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буголъул: «ألا وإن القلوب لتصدأ». КантӀедила нуж, гьел ракӀазда кьаву чӀвалила, хъублъи чӀвалила ракӀазда. «كما تصدأ الحديد», маххалда кьаву чӀвалеб гӀадин. «وإن جلاءها ذكر الله». ХӀакълъунго гьел ракӀал хъахӀлъизе гьаролел, рацӀцӀад гьаролел гьеб бугила Аллагь рехсей. Аллагь рехсолев чи, диналъул вацал, ракӀ тамахав чи вукӀула. Жакъа нилъее хӀисаб гьабе, кинабгӀанги асар лъугьулачӀо нилъее. КинабгӀанги нилъее щибго жоялъул ургъел кколарел лъугьун руго нилъ. Аллагьас нилъее талихӀ кьеги, диналъул вацал. Нилъеца къаркъала къачӀалелда цебе жаниб бугеб ракӀ къачӀазе, жаниб бугеб ракӀ къачӀадани, Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс жинцаго чиясул гьурмада нурги базе бола. Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаяс ракӀги къачӀала, нилъеда урхъун хӀурулгӀинзабиги рукӀула, нилъеда балагьун чӀун алжаналда, кидада нилъ алжаналде рачӀила абун. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين، ويا فوز المستغفرين وهو أرحم الراحمين. آمين أجمعين. Не забудьте подписаться на канал. А также, чтобы быть в курсе новых публикаций, нажмите на колокольчик. Мир, милость и благословение Аллаха всем нам.